Pagi tu aku mai kita enggau siti tema, Kesatuan dalam Melayani Yesus. Ku sama-sama, satu dua tiga, Kesatuan dalam Melayani Yesus tauka Beserakup dalam Mela Jesus. Amin. Laban jaku Tuhan nyebut ngagai kitai, ya ti kitai nyebut pasal Gawai Dayak. Gawai Dayak tu, oh nama utai Gawai Dayak? Oh gawai udah ngetau lah, gawai tu. Sebenar iya, Gawai Dayak ke diintu kitai satu ngagai dua hari bulan berapa? Maya hari gawai, hello. Dah bergerit, maya hari gawai dah bergerit. Dah bergerit, hari gawai ke maya? Berapa hari bulan? Ah, 31. Satu enggau dua hari bulan enam hari gawai Dayak. Ya, ti ngingat ke kitai bansa Dayak tu begulai sejalai. Amin. Nya alai pagi tu aku mai kitai pasal tentang beserakup. Kitai enda tau enda beserakup dalam kitai mela Jesus. Amin. Ukai orang bukai aja, ukai ngelak siko aja, ukai ngelak ke pemimpin aja, ukai ngelak ke pastor aja. Tang semua kitai ya. Pagi tu kitai meda bala nembiak kitai ulih ngiring pagi tu. Meri tepuk jari ngagai Tuhan. Meri sida iya. Kitai ngarap bala muda-mudi kitai ulih. Dalam mimpin semua laban minggu nyin kemari kami udah ngagai sekul Durin, SMK Durin. Ni ngan bekunsi enggau gambar enggau kita. Ila kami kunsi. Mayuh bala nembiak din ya. Nya alai kitai besyukur laban peluang nya. Nyadi taja kitai tadi ari gerija ke bukai-bukai tang kami beserakup. Pastor ku iya, ya. Nuan belayan ni laban nuan bisi karunia tu, siku tu bisi karunia tu, siku tu bisi pemeri tu. Nya alai iya bejaku pasal penyerakup. Kitai ukai meda gerija, amin. Kitai ukai meda sapa-sapa tang kitai sehari tu meda penyerakup kitai dalam kitai ti mela Tuhan, ya. Kitai mesti bisi satu ati, satu tujuan. Melayani Yesus. Sebut bela Jesus. Ha. Bela Jesus. Okey, firman kena ambil dari satu ayat aja dalam pagi tu ya. Tumben tauka uh, nama tumben dia tu Iban tu. Tumben. Nah, tak baka selama, selalu panjai-panjai firman ya. Tang pagi tu aku mai siti ja ayat ngagai kitai. Okey, John 17 ayat 21. Baca kita sama-sama, satu dua tiga. Ngambika semua sida nyadi siku, baka nuan Apai ke dalam aku, lalu aku dalam nuan. Awakka sida mega dalam tua, ngambika dunya arapka nuan udah ngirumka aku. Sekali da agi, satu, dua, tiga. Ngambika semua sida nyadi siku, baka nuan Apai ke dalam aku, lalu aku dalam nuan. Awakka sida mega dalam tua, ngambika dunya arapka nuan udah ngirumka aku. Amin. Nyadi sebedau Jesus ti ditangkap bala menyadi, ya, sebedau Jesus ti diregang, sebedau Jesus uh, tu ditangkap bala orang Romawi, ya, sehari tu kitai makai pengenang Tuhan Jesus, kitai ngingatka Jesus kitai ke diregang, kitai ngingatka Jesus kitai ke dipantang. Nya alai sebedau Jesus ke diregang, sebedau Jesus ke ditangkap, Dia Jesus besampi ngagai Apai iya. Jesus nama? Besam. Nya alai Jesus besampi, iya Anak Allah Taala, iya Allah Taala empu, tang Jesus besampi. Nama tu ngagai kitai deh? Enti Jesus besampi, iya Anak Allah Taala empu, iya besampi, nuan aku enda tau enda? Besampi. Bisi orang iba ai. Nama Jesus Tuhan deh, nama iya besampi ngagai sapa iya besampi. Baka tu iya menyadi. Nama kebuah Jesus besampi? Laban Jesus datai ke dunya tu nyadi nama? Nyadi mensia. Iya nyadi mensia ke enda mai teladan ngagai nuan enggau aku ke mensia. Nya alai Jesus ditu sebagai wujud iya sebagai manusia, iya besampi. Ngambi ke nuan enggau aku ke nyadi mensia tu nitih ke utai ti digaga Iya. Amin. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda besampi taja pa Jesus enda perlu besampi sebenarnya. Jesus nya Allah Taala empu. Jesus nya nyaut sampi. Tang laban Jesus deka meri ke kitai iya nya teladan besampi nuan waktu nitihka Jesus. Lalu tu meh sampi ke diangkatka Tuhan Jesus ngagai Apai iya. Ya. Nama sampi nya tadi? Nya kena bacha kitai nya tadi. John 17 ayat ke 21 ku iya, awakka sida nyadi nama? Nyadi siku. Amin. Awakka sida nyadi siku baka tua, ku iya. Baka aku dalam nuan, baka nuan dalam aku, baka nya mega sida deka di dalam dalam tua. Nya alai menyadi ditu Tuhan mai kitai sama-sama beserakup enggau pangan diri, enggau siti ati, enggau siti tujuan. Nama tujuan kitai diatu? Iya nya kitai nyadi siko. Sebut nyadi siko. Lalu utai ti narit ati ditu menyadi iya nya pekara ti disampika Jesus. Jesus enda besampika awakka pelayanan murid-murid iya nya bejaya. Ya, O Tuhan, aku besampi awakka Peter enda enda nama tu enda ninggalka aku. O aku besampi ngambika Judas enda mengkhianati aku. Aku besampi au tu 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 enda. Aku besampi awakka sida ulih ngerai orang ti sakit. Aku besampi awakka sida tu ulih mujur. Bisi sampi Jesus nya? Nadai nya. Nama sampi Jesus ditu? Iya nya iya besampi awakka sida murid iya tetap nyadi siko. Amin. Nya alai ditu tu mai kitai meda reti penyerakup iya nya siti ari kerinduan Yesus. Amin. Jesus rindu menyadi meda kitai nyadi siko. Ya, iya ka kitai tu nyadi siko. Nya meh utai ke dipinta Jesus ke bendar iya. Ya, kitai deka meda iya deka meda kitai nya Melayani besama-sama, ukai mandingka pangan diri, ya. Nya alai Jesus tu besampi ngagai Apai iya. Iya madah, Apai, awakka sida iya nyadi siku baka tua. Nyadi baka nya mega kitai sehari tu menyadi. Pengerindu ati kitai sebaka enggau pengerindu Jesus, iya nya ati Jesus iya deka meda gerija Iya, iya nembiak Allah Taala semua kitai beserakup. Sebut beserakup. Beserakup kitai ngembuan siti tuju, Gereja Tuhan akan mansang ngerembai, Bai semangat nuan Datai semak Tuhan pengadang kitai semina ba Jesus. Siti tuju kitai iya nya beserakup. Nya alai bisi tiga poin ke deka diperatika kitai pagi tu menyadi. Yang kesatu iya nya kesatuan berasal daripada hubungan dengan Kristus. Baka ni ku kitai ulih beserakup, iya nya mesti ada ari hubungan kitai enggau Jesus. Amin. Kitai mesti bisi kaul enggau Kristus, nya baru kitai ulih beserakup. Kitai meda ba dunya tu beserakup beserakup tang selalu iya tadi enda lama utai nya oh badu agi bisi masalah Pengkauman bisi masalah keagamaan laban utai nya tadi ari mensia. Semua orang bertuju, orang ka oh sida iya ka beserakup tu nya tu nya. Tapi baka ni kati pentusah menyadi. Kitai meda ba rumah panjai. Aa oh serakup kitai, serakup sati. Rumah panjai kitai tu megai anu tu selati. Tang bisi maya rumah panjai nya enda seati. Mayuh-mayuh dini endur, rumah panjai ba dini-dini selalu iya bula iya seati. Tang lama kelamaan bisi utai ti ngasuh enda seati. Nah. Tang saritu aku mai kitai berati iya nya penyerakup ti bendar iya ke bisi dalam Jesus Kristus iya nya bepun ari kitai. Iya haruslah berasal daripada hubungan kita dengan Kristus. Nah. Ditu Jesus bejaku menyadi, Awakka sida mega di dalam tua. Tauka jaku BM ke nyebut, Yesus berkata, supaya mereka juga di dalam kita. Nyadi ditu Jesus mai kitai ukai semina beserakup diri menyadi aja. Tang iya keterubah iya, kitai enda tau enda beserakup dalam Jesus enggau Apai iya. Amin. Iya nya bisi entara hubungan kitai enggau Kristus. Bila kitai bisi di dalam Kristus, bila kitai maya kitai beserakup enggau Tuhan, maya kitai bisi kaul ti semak enggau Tuhan, maya kitai bisi kaul ti rapat enggau Tuhan, dia iya deka ada. Penyerakup nya baru iya ulih beserakup amat-amat. Bisi penyerakup ai, bisi penyerakup amat-amat. Nyadi penyerakup ti amat-amat iya nya tadi lebuh kitai ngelala Kristus. Enti kitai enda ngelala Kristus, kitai enda ulih beserakup. Lalu penyerakup ti bedau ukai ada ari latar belakang ti sama. Amin. Ukai ketegal ari budaya ti sama. Ukai ketegal penemu ti sama. Tang penyerakup ada ari tiap orang ti idup semak Kristus. Sebut semak Kristus. Enti kitai sebaka bansa, ukai nyamin kitai ulih beserakup dia. Kitai serumah panjai sama bansa. Sama budaya, tang tetap enda seati. Nya alai penyerakup tu menyadi ukai bejaku pasal sama bansa, sama agama, or sama tu, sama cat bilik, sama cat pintu, sama koridor, sama berenda, ukai nya aja penyerakup. Tang penyerakup di dalam Kristus. Kitai beratika ba orang Kristian. Lebuh kitai bisi gempuru besai. Nah, gempuru besai ke deka datai dia tadi kitai ulih meda bisi penyerakup. Kitai datai ari menua bukai. Kitai datai ari gerija bukai. Kitai datai ari denominasi gerija ka sebaka. Tang kitai ulih muji enggau nyembah Tuhan begulai. Nama kebuah? Laban kitai bisi kaul enggau sapa? Enggau Kristus. Kitai meda gerija kitai tu bisi bansa Cina ti suba kitai empai empai Iban kediri. Cina bisi dia, Iban bisi dia kitai ulih begulai nyembah enggau muji Tuhan. Nama kebuah? Laban semua nya bekaitan enggau Jesus. Cina melayani kitai, kitai melayani Cina. Tauka bansa ke bukai, bansa Tamil datai ngagai kitai, ya Pastor Kusani lebuh nya Tamil, Tamil nya. Bansa Hindi, ukai bansa Tamil datai ngagai India, bansa India datai ngagai kitai kitu. Taja iya ukai sebaka enggau kitai, kulit kitai lain agi ari enggi iya, tang iya tetap datai. Nama kebuah? Laban iya nemu kaul iya enggau Kristus. Amin. Lebuh nuan ngaku bekaul enggau Kristus, kitai deka beserakup taja pen kitai nya lain bansa, lain lain budaya, lain jaku kitai. Dalam pelayanan tu kitai mungkin bebeza menyadi. Ya, setiap iku kitai bisi pemeri enda sebaka. Bisi nya nemu belagu, bisi nya enda manah nyawa, bisi nya pandai tu, bisi main muzik, bisi nya ngusun bangku, bisi nemu nyapu. Haa. Orang orang nyapu tu enda semua iya pandai nyapu. Okey, betul tak? Bisi orang nyapu tang enda sebaka. Uji kita nyapu udah abis semayang tu lagi. Enda kita sapu kita enggau orang. Bisi orang nya tadi nyapu ba ditu aja betul tak? Iya kita teluk je nak sungkit dah bisi ah. Mayuh bukan nya. Nya alai ku aku, walaupun sama nyapu. Tang enda sebaka teknik. Baka nya mega ngemut, bisi chara untuk masih melutak embung iya, bisi ke tadi enda halus. Betul enda? Laban setiap kitai bisi pemeri enda sebaka. Enti aku ngasuh kita begubih nya mengeri asuh aku bediri depan tu begubih, takut iya, betul enda? Laban nya ukai pemeri iya. Nya alai nama pemeri iya? Ngaga kupi kini iya, bejait ka nama. Ai nya pemeri siku-siku kitai enda sebaka. Ha. Nya alai nuan enggau aku tu tadi bisi karunia berbeza. Kedua, chara kitai bebeza, kereja kitai munyi ko aku nya tadi, nyapu nya enda sebaka, umur kitai enda sebaka. Bisi biak, bisi tuai, ya. Enda sebaka. Tang kitai bisi siti Tuhan, kitai bisi satu iman dan satu tujuan. Kitai bisi siti pengarap, kitai bisi siti Tuhan, kitai bisi siti tuju. Iya nya nama tuju kitai? Ngemuliaka Jesus. Sebut siku Tuhan. Siku eh bukan. Siku Tuhan. Siti tuju. Siti pengarap. Ngemuliaka Jesus. Amen. Kitai semua siti tu, ya, kitai arap Tuhan siku, kitai arap ke Jesus Kristus, kitai arap ke siti pengarap, kitai bisi tujuan. Iya nya tuju kitai ngemuliaka Jesus. Dalam setiap pelayanan kitai, ke kitai tu ukai pengejar kemuliaan kitai empu. Kitai ukai ka dipeda hebat, kitai ukai dipeda orang, oh kelala orang Pastor Rimpi tu, Pastor Daniel tu, anu tu, kelala orang bakang. Ukai nya digiga kitai, tang kitai ngiga Jesus Kristus. Amin. Lebuh kitai melayani ba gerija tu, kitai melayani Jesus. Enggau nya tadi orang bukai semak enggau kitai. Ya, lebuh kitai beserakup, lebuh kitai sama-sama mengejar Yesus, mereka akan makin dekat antara satu sama lain. Enti nuan ngaku nya sai tuju kitai deka muliaka Jesus aja, semua kitai ulih begulai. Tang enti tuju dik dik ka hebat, dik ka dipeda orang, aku ka lawa-lawa ba depan iya, enda ulih. Laban nya ukai tujuan kitai. Tujuan ka memuaskan diri empu. Nya utai ke deka mai kitai belaya. Yang kedua, kesatuan lebih penting daripada kehebatan individu. Penyerakup lebih penting ari penemu tauka pengelandik siku-siku orang. Nyadi, Perintah Allah Taala menyadi ukai ditubuhka siku superstar. Sebut superstar. Nemu superstar kitai? Nadai staring dalam Perintah Allah Taala tu. Tau? Dalam Perintah Allah Taala nadai sapa orang ke nyadi staring. Nadai sapa ke nyadi bintang-bintang. Bintang jari bintang. Nadai. Tang, iya nya Perintah Allah Taala ditubuhka ari tubuh Kristus. Sebut tubuh Kristus. Dah, sapa tubuh Kristus dah? Sapa tubuh Kristus? Hello. Sapa tubuh Kristus? Kitai semua, sebut aku. Aku tubuh Kristus. Enti enti kitai tu tubuh Kristus, sapa kepala kitai? Ambil pandai semua ya. Jadi setiap iku kitai bisi fungsi masing-masing. Amin. Tubuh kitai bisi fungsi. Jari nama? Nama tuju jari? Peranak kita, okey? Nama tuju jari? Bukai kena makai. Kena nama jari? Kena makai, kena gawa, kena ngaru belakang. Ha? Kena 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 maluk tepi teh mancau. Tu ada. Kena nama tu? Kena nebap jari maya kitai sembahyang. Amin. Kena kitai nyapu. Amin. Nya tuju jari kitai. Iya bisi tuju. Kaki bisi tuju? Bulu hidung bisi tuju? Nama tuju bulu hidung? Ha? Kena nyium utai bau kai bulu iya, bulu iya. Ha? Napis utai, napis debu, napis. Bukai puma nya alai lebuh kitai enti kitai ngagai endur ke bedebu nya tadi kerido kitai lubang idung kitai. Celuh mega laban iya napis napis debu-debu. Nya alai setiap utai ba tubuh kitai bisi nama? Bisi tuju. Bulu kening kitai pun bisi tuju. Ha, bisi pastor Daniel selalu nyebut tau. Uji kita nyukur bulu kening kita, geni gamal kita. Ketawa indai bintil. Geni gamal kita, uji indai Margaret dai nadai bulu kening. Nya alai diatu orang mayuh ka ngaga bulu kening ngambi iya lawa untuk Kecantikan. Nah, nya alai pengarap Tuhan setiap iku eh setiap iku setiap utai ba tubuh kitai bisi bisi tuju enggau fungsi. Baka nya mega tubuh Kristus. Nuan enda ulih ngumbai pangan diri enda penting dalam gerija. Amin. Oh dia enda penting dia tu. Oh dia tu ukai VIP enda ulih. Laban kitai tu tubuh Kristus, semua kitai pe Penting, nadai siku hebat. Jari enda madah ngagai kaki, nadai tuju deh kaki, ku iya. Tauka ngelik madah ngagai mata, eh nadai tuju deh mata. Tauka mata madah ngagai ngelik, nadai tuju deh ngelik tau patah ambih deh nya. Enti ngelik patah ambih keni dah, tusah mata utai dah. Enti nadai mata enda ulih meda utai ka. Nya alai, nya Tuhan buat baka nya, bisi tuju magang-magang. Semua utai ba tubuh kitai tu. Jalan-jalan Tuhan baka nya mega lebuh kitai di dalam gerija, di dalam Tuhan tu semua kitai bisi tujuan magang-magang. Amen. Setiap anggota mempunyai fungsi masing-masing. Ada yang berkhotbah, bisi mimpin lagu, bisi besampi, bisi ke belakang bilik dua iya kereja ngaga ai enda dipeda orang. Nadai pelayan enda lebih penting. Bekhotbah enda penting ari enggau enda ukai baka nya. Semua pelayanan termasuk nuchi jamban, termasuk duduk aja ba bantu, nama tu termasuk nuan nadai ngaga nama-nama tang nuan duduk, nuan ninga ke jaku Tuhan, semua kitai penting. Amin. Nadai siku tinggi ari pangan diri. Semua kitai diguna awakka tubuh Kristus tu mansang betubuh. Ya. Lalu Sitan semampai deka ngerubuhka kitai ti kitai enda mati ati. Nya alai bisi gerija pechah. Nya alai bisi gerija ke charut. Nama kebuah kesatu, utai ti nguji deka mechahka gerija, mechahka penyerakup baik ke dalam ruang bilik kitai. Kesatu iya nya iri ati. Nama jaku iri ati kitai ya? Ati ti kepapas, ati ti dengki, ati ti Nama nya cemburu, nyindir. Tauka kedua persaingan. Ka belaban. Ka ngindik ke pangan ka ngindik kindik ari ka bepekit. Haa nya jaku Iban. Ka bepekit. Salah faham. Kadang-kadang kitai tu bisi salah faham ke pangan diri. Kadang jaku orang nya enda seperti baka nya tang kitai salah anggap. Nya alai setiap ti kitai bisi salah faham baik ke dalam keluarga, baik dalam laki bini, baik ke dalam gerija mesti diselesai ke kitai. Mesti dirandau kitai. Keempat, dan keinginan untuk diakui. Nah, kitai bisi ingin, oh awak ku orang ka meda aku, awak ku orang ka nerima aku. Tang Roh Kudus ngangau ke kitai. Nama ti dasuh Roh Kudus? Rindu ke pangan diri. Melengkapi pangan diri. Ukai ngelabuhka pangan diri, tang nuan enggau aku saling melengkapi. Iya ke penudi menyadi ketiga. Kesatuan menjadi kesaksian kepada dunia. Lebuh kitai beserakup, kitai nyadi saksi ngagai dunya tu. Amin. Jesus bejaku, Supaya dunia percaya bahawa Engkau yang telah mengutus Aku. Nah, awakka orang nemu Tuhan, Nuan ti nganjung Aku. Ya, dalam ayat ti ke 21 tadi. Ngambika dunya, nama ku iya? Arapka Nuan udah ngirumka Aku. Lebuh kitai beserakup. Lebuh kitai satu ati, lebuh kitai satu tujuan di dalam gerija tauka di dalam Tuhan, di dalam keluarga kitai, orang meda menyadi. Lebuh orang meda nya, sida deka arapka Jesus. Nya alai Tuhan enggau bendar Iya ngasuh kitai beserekut. Enti gerija nya tepechah belama-lama, sida sebilik nya belaya belama-lama, iya semayang ke sida nya. Iya belaya belama-lama, baka ni ko orang deka ngelala Jesus? Amin. Baka ni? Enti keluarga kitai nya charut belama-lama meda orang Nyo betumbuk nyo bebukun. Baka ni ko orang ulih meda Jesus? Baka ni ko kitai ulih nyadi saksi ngagai dunya tu? Nya alai Jesus besampi, Awakka sida iya nyadi siku. Nya meh pengerindu Jesus deka meda kitai saum seati. Awakka dunya tu arapka nuan ke ngirumka aku. Dunia enda mungkin macha Alkitab. Orang luar iya, eh nemu jaku Tuhan sida nya, enda nemu sida iya dia. Enda macha Bup Kudus sida iya. Tang sida iya meda orang Kristian. Sida iya meda pengidup kitai. Amin. Mungkin ba ba anak-anak kitai ke bedau ngelala Tuhan, sida iya tu enda ngerebakka Bup Kudus sida iya. Tang sida iya meda pengidup kitai iya ke nyadi orang Kristian. Kitai tu dikumbai Injil ti bejalai. We are the living gospel. Kitai tu Injil ti idup ke bejalai di ba kanan jalai orang meda kitai. Nyadi enti kitai deka orang nemu Jesus, nuan enggau aku enda tau enda besatu dalam pengerindu Allah Taala, laban dunya meda pengasih Jesus Kristus. Lebuh kitai rindu ke pangan diri, lebuh kitai beserakup enggau pangan diri, dia orang deka meda pengerindu Kristus. Lalu sebaliknya apabila gereja dipenuhi pertengkaran dan perpecahan, Lebuh gerija nya charut, lebuh gerija nya bisi laya, nyadi Injil kitai, kitai ka besaksi ku iya nadai power. Eh, ka madah pasal serakup gerija sida belaya belama. Nya jaku orang, enti nuan waku enda beserakup. Enti nuan waku enda nyadi siti dalam Kristus. Nya alai menyadi, penyerakup nya ukai mina orang aku senang-senang aja begulai, ukai, ukai untuk keselesaan besama, tang kitai nyadika perengka Tuhan Jesus kena mai orang ngelala Jesus. Amin. Kitai tu perengka. Nya alai lebuh kitai beserakup, nya meh perengka orang meda Jesus bisi dalam pengidup kitai. Ya. Nya alai nama utai dipelajarka kitai sehari tu menyadi. Iya kesatu iya nya utai perlu ditanya kitai ba diri empu kitai. Yang pertama, adakah saya menjaga kesatuan dalam pelayanan? Bisi kena aku tu nyaga penyerakup dalam aku bela Tuhan. Kedua, bisi kena aku ngampunka orang ya lebuh orang nya pediska aku, lebuh orang nya jai jaku enggau aku, lebuh orang nya bejai aku, lebuh orang nya pediska aku. Ketiga, adakah saya lebih suka menang sendiri atau membangun tubuh Kristus? Bisi kena aku tu oh aku ja ka menang, aku ja ka betul tang orang bukai salah magang. Nama ke ka kitai? Ngangkatka tubuh Kristus, ngangkatka gerija tu begulai tauka kitai deka menang sendiri? Iya keempat, adakah saya menghargai pelayanan orang lain? Bisi kena kitai menghargai orang bukai? Orang ke ngambi kitai, orang ke nyapu gerija, bala pastor, bala pemimpin, bisi kena kitai menghargai pelayanan orang nya. Enda semina kitai meri hadiah aja. Terima kasih awai udah nganjung, terima kasih awai udah besampi. Haa. Nuan ba aku sama ke nya. Baik kitai nepan duit ka, baik kitai nepan ba orang kini. Terima kasih wai ku kitai deh. Nya chara kitai be. Syukur. Nya chara kitai menghargai ba Pastor Daniel bisi datai ke oh terima kasih pastor udah sembahyang tai pulai ya lalu udah pagi tadi deh. Ya. Nya alai kitai semampai besyukur ngagai pemimpin kitai. Kesatuan bukan bereti nya tadi disebut tu ukai semua sama. Ya bisi kitai enda sama. Tang ati kitai tetap sama deka bela Kristus. Kena kitai nutup pagi tu menyadi. Tu meh sampi Jesus empu ngasuh kitai nyadi siku. Enti tu nyadika sampi Tuhan kitai, nya patut nyadika siti peransang kitai. Amin. Nyadi komitmen kitai. Nya alai menyadi Tuhan. Awak kitai sama bela Tuhan ba ati ti baruh. Kitai sama bebasa ke pangan diri, kitai sama ngering ke pangan diri, lalu kitai sama-sama ngenuluka Kristus ba atas kepentingan kitai empu. Lebuh gerija besatu, lebuh gerija beserakup, Pelayanan ministri kitai deka nyadi kuat. Kitai deka meda gerija kitai tu kuat, kitai deka meda gerija kitai tu mansang, nama utai patut digaga kitai iya nya beserakup. Sama-sama kitai bela Tuhan, sama-sama kitai besampi, sama-sama kitai ngereja ti nangga ulih kitai. Nya alai lebuh pelayanan ministri kitai kuat, Dia Injil kitai deka, Injil pasal Jesus deka ngerekai, deka ngerembai. Lalu lebuh Injil tu ngerekai menyadi nama Jesus ke deka dikemuliaka. Amen. Dan apabila Injil tersebar, nama Yesus semakin dimuliakan. Nya alai, awak kitai bisi siti ati ti sama saup bela Kristus, besatu untuk melayani, iya nya melayani untuk memuliakan Yesus Kristus. Semua kitai menyadi, ya, kitai deka besampi awakka Tuhan ngena tiap iku kitai, kitai beserakup dalam Tuhan, dalam gerija, dalam ruang bilik kitai. Sama-sama kitai bediri. Arap. Haleluya. Sampi kitai kena kitai nutup gempuru kitai. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Apai di serega kami meri puji ngagai Nuan laban Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti ngangauka kami iya nya kami ti besatu dalam Nuan. Tuhan, kami nemu tu meh pengerindu Nuan Jesus. Nuan ingin deka meda setiap iku kami beserakup baik ke dalam gerija tu, baik ke dalam ruang bilik kami, baik ke dini-dini endur kami. Laban kami nemu Tuhan, lebuh orang meda kami bisi kaul enggau Nuan, lebuh orang meda kami bisi kaul enggau pangan diri, lebuh orang meda kami Semampai ngeringka pangan diri dalam gerija, dalam dini-dini. Orang deka besaksi, orang deka meda Jesus bisi dalam kami. Kena ke setiap iku kami Tuhan nyadika perengka Nuan. Awak ke nengah pengidup kami tu ti beserakup enggau Nuan, ti beserakup enggau diri sama diri, dia Injil Nuan deka dipeda, dia nya Jesus deka diterima dalam pengidup orang ti empai arap ke Nuan. Pia mega dalam ruang bilik kami Tuhan. Enti bisi bala keluarga kami ke bedau ngelala Nuan, bala sebilik kami ke bedau arap ke Nuan, kena setiap iku kami Tuhan, awakka kami tu ulih nyadika sumber saluran berekat iya ke deka mai Injil ngagai sida ke bukai. Lalu besampi nyerahka setiap iku kami pagi tu sekali baru ministri gerija kami awakka setiap iku kami ti begulai awakka setiap iku kami ti makai beserumpu baka ke digaga kami ba pagi tu tengah hari tu Tuhan awakka nya nyadika siti tanda awakka nya nyadika siti penyerakup kami. Iya nya kami bekunsi enggau setiap utai ke bisi kami Tuhan enggau pangan diri, kena kami berekat pangan diri, kena kami meransang pangan diri, kena kami rindu ngayanka pengerindu kami ngagai pangan diri. Tu kena kami menghargai pangan diri Tuhan laban Tuhan ti udah. Ti udah ngajar kami awakka kami tu nyadi siku dalam Tuhan. Tuhan, pulai kami ari endur tu, awakka Jesus Tuhan berekatka kami, ngintu kami, mai kami enggau selamat kini-kini tunga kami, lalu kami nyerahka masa ti deka datai, ba minggu ti deka datai pegila enggau sepenyai minggu tu Tuhan ke minta jaga nuan lindung setiap iku kami. Lalu kami besampi mega ti kami bisi sakit. Nya nyamai isi baka ke sehari tu kami minta nuan Tuhan ngerai ke kami di dalam nama Tuhan Jesus. Lalu kami mega besampi nyerah ke bala sida ke sekula awak guna berekat ke sida iya. Lalu kami nyerah ke bala sida ti bekereja mega Tuhan saup kami semua Tuhan awak kami ulih bekereja enggau badas kami ulih bekereja enggau mujur Tuhan. Terima kasih Tuhan kami serah ke semua sampi kami tu, pemakai tai dirup kami, awak nya pulai ke pengering enggau pengerai tubuh kami. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Jesus kami udah besampi.